memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba barakka pammasena nennia pammimpinna simatana. Sehingga pada saat ini kita hadir di tempat ini dalam satu momen, yaitu memperingati Maulid Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, tentunya barakka pada yaminasai. Pammase pada ripuminasa, yang tentunya mudah-mudahan pada toha narampe anre gurutta Imam Jalaluddin As-Suyuti, makkedai nigi-nigi tau peringati maulidna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, majeppunna isalipuriwi onro-onroanna, isalipuriwi iyaro bolana nonroi mammaulu lettu toppemeng narekko narapi siasengnge ammaulukeng. Makanya apa yang disampaikan oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti ini bisa menjadi motivasi untuk kita semua. Makkeda iyaro narekko to mammaulu, aja nalaherennami iyaro telloe penuh dengan hiasan yang kita lihat. Jangan yang kita lihat meriahnya, tapi yang harus kita pahami, pandanglah secara hakiki. Ipakkita iyaro mata batetta, makkeda iyaro yasengnge maulu onrotta pada ileco-leco iyaro pikiratta, pada ileco-leco parengngaratta, barakkuammengngi engka barakka wedding yakkacueri iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei adanna Puang Allahu Ta'ala ri lalenna Korang malebbi'e, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Makkeda engka sitongeng-tongenna ri watakkalena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam uswah, akkacuereng, teladan yang baik, mancaji pammase lao ri sininna alangnge. Nategana akkatta iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mancaji pammase lao ri Matupi to makkelo-kelo sikolo si makkelo. Jadi tegaro akkatta naseng adanna Puang Allahu Ta'ala ri tujunna bicaranna yasengnge rahmatan lil alamin. Pammase lao ri sininna alangnge. Jaji iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tennia bawang batena makkamase, batena mappakalebbi lao ri sininna idi umma'na. Batena mappakaraja lao ri padanna ripancaji, tapi termasuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu penghargaannya, penghormatannya bersifat atau tertuju kepada makhluk ataupun binatang. Nah. Nasaba iyaro idi kadangkala jamaah yang sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro mayoritas idi, iya tomi to maladde mappakalebbi, iyeku rupanna barupa tau, na ipakalebbi. Iyeku olokolo kasi kalamanna, iyaro nyongnge naulle malupui kera-kera, kadangkala de niponcingeng agaga. Iyarega iyaro taneng-tanengnge parellu ipakessingeng parakainna, ipakessingeng piarana, icaropiangi, icaropiangi. Jadi, iye ku nappagguruangnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan hanya manusia yang termasuk diarahkan Rasulullah bagi kita makkeda melo ipakalebbi, namu iyaro bersih, namu iyaro olokolo'e, taneng-tanengnge, aga kome sininna ripancajinna Puang Allahu Ta'ala, parellu maneng ipakalebbi. Makanya, di dalam ilmu fikih itu, termasuk adab-adab ketika kita buang air itu diatur semua, nasaba pappakalebbi maneng iyaro. Satu kesyukuran bagi kita, ye ku wedding maki, ye ku tamaki WC, to melo misalkan teme, to melo jama, nassuma iyaro kotoratta, nassuma temeta, makkeda mage, nasaba mega mato tau tama WC, majjajani kasi ku WC, na de lo massu iyaro lise ilaleng. Lasa to iyaro. Makanya ada adab-adab. Termasuk bukan hanya buang air itu, termasuk ya ku mammeccuni bawang ada adab-adabnya. Makanya, mohon maaf Bapak Ibu, sesungguhnya kalau kita ingin mengkaji dalam ilmu tarika itu, nasaba sitongenna mattarika manekki we. Cuma kadangkala memang ada yang sering mengatakan bahwa tarika itu bid'ah, tarika itu sesat. Padahal sebenarnya arti daripada tarika itu adalah jalan. Termasuk tomatoatta Robina TPQ, ini sebenarnya adalah tarika, jalan untuk memperkenalkan kepada anak-anak kita tentang Al-Quran. Namun yang harus kita garis bawahi, di tarika manapun kita, apakah dia di Naqsabandiyah, apakah dia di Sattariyah, apakah dia di Qadiriyah, apakah dia Tajul Halawatiyah, tapi pada dasarnya puncak daripada segala tarika itu adalah akhlak. Akhlak kepada Allah, akhlak kepada sesama manusia. Nasaba namui matanre tarekae, ku de gaga ade'ta, de gaga akhlakta, de to gaga gunana ero tareka. Mau di mana pun kita mengkaji tentang tasawuf itu, larinya kepada adab, larinya kepada akhlak. Nasaba katu adanna tomatoa riolota makkedae, namuni lise ampelo watatta assaleng paccora cappa jarimi atitta. Artinya biar hina dipandang mata asalkan mulia di sisi Allah. Nah, ini yang kadangkala membelenggu kita. Kadangkala to jama-jamang muncul budaya-budaya ABS, asal bos senang. Persoalan di bawah mau susah bukan urusan saya. Makanya minta maaf Pak Lurah, kadangkala itu mega pejabat makkekkue lebih takut sama atasan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga yang selalu dikedepankan belakang persoalan ikhlas dalam berbuat sesuatu, tapi sappa makkeda pekku carana wedding ipoji ku atasangnge. Pekku carana wedding ipoji ku bos e. Makanya ini yang harus kita kedepankan. Mudah-mudahan dengan hikmah Maulid ini, akhlak yang diajarkan Rasulullah bisa kita jadikan pedoman dalam mengarungi hidup, ri sesena assipabbinru-binrusetta, baik idi mabbali bola, massikampong, terutama ni idi yolo massilise bola. Idi yolo massilise bola. Termasuk saya kembali tadi persoalan adab ketika kita meludah, Bapak Ibu. Meludah itu kita buang air liurnya kita. Sebenarnya ini yang harus kita paham. Iya ku to mammeccuki, engka yang meccu itu. Pasti ada yang kita ludahi dan itu juga makhluknya Allah. Makanya ini butuh adab-adab. Aja to sembarang mammeccu, rita-rita to yolo ero kondisi ku mammeccuki. Makkutoro ku tu temo, otomatis iya ku makkunrai, aga parentana Nabitta, aja mucobai ku makkunrai teme ku kakalebbo, nasaba niga namisseng engka ula loppo kuru lalo. Bahaya. Tabayangkan ibu-ibu, tabayangkan. Tappa engka ulaeng menre koroe. Ini jamaah yang sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini tentang adab-adab, tentang akhlak yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Termasuk apa hikmah ataupun apa manfaat iyaro narekko to sipakalebbi fadatta ripancaji. Hikmah yang terbesar adalah tentunya banyak kisah dari alim ulama kita yang terdahulu. Anre gurutta Imam Asy-Syeikh Al-Bantani, Al-Banjari, kalau menurut sejarah dia itu setelah dikubur, ternyata ada yang mengharapkan untuk diteliti apa yang di dalam kuburan. Ternyata mayatnya itu, jenazah Al-Imam Al-Banjari ini menghilang semua, menghilang. Bahkan bukan cuma itu, mega iyaro sesanna ulama-ulama kita terdahulu itu hilang jenazahnya. Bahkan ada juga yang masih ada, tapi jenazah itu tidak hancur. Namu pepenna de to namasola, namu kacina de to gaga masola-sola, termasuk jasad yang dibungkus dalam kain kafan itu de gaga melo manre. Apa yang menjadi dasar? Ternyata dikumpulkan hikmah di balik semua itu, iyanaro wassele'na yekko mappakalebbiki padatta ripancaji. Olokolo lagi berupa ule, de nalemmu nyawana manre ujue, nasaba wettunna ki monro lino ipakalebbi memeng. Maccaki mappakalebbi. Ini termasuk hal yang terkecil di balik apa yang digambarkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian, ternyata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu memang kita ditekankan bagaimana membina akhlak generasi-generasi kita sebelum dilahirkan. Sebelum dilahirkan. Pakkiade'i anakmu riolo temmu jajianna. Apa artinya? Termasuk iyaro ipakkiade wijatta riolo, lebbi riolo, rimonri de'napa naririajang, kita mulai dari pendidikan orang tua. Kita mulai dari orang tua. Idi yolo tomatoae. Makanya itu termasuk ya ku engka monro dara silessurekku kue. Aja lalo toli tapabbiasa aleta tudang ku wirinna lalengnge. Sining lalo sining noja, sining lalo sininna curita. Karena itu akan berpengaruh pada psikologi bayi yang kita kandung. Berpengaruh itu. Makanya biasa tu kejadian. Ye tona pada ricaca, ye to poleki. Nasaba toliero icurita. Nah, makanya engka tu pappasenna anre gurutta, ku Sengkang anre gurutta Gani, anre gurutta Gani. Makkeda anre gurutta, nigi-nigi tau curitai acaccanna silessurenna. Ajana nacurita, nettokenni bawang ati, namu de naleppakengngi lila, pura de nassarang nyawaena tubunna, assala de nola ero jama-jamangnge. Makanya hati-hati ki Bapak Ibu, iya ku misalkan taitai engka masukkara-sukkara bali bolata, engka masussa-sussa ri akkalebinenna, marejji-rejjingi ri wassele karesona, aja tamaladde curitai, aja taurusui. Nasaba magai, de tu nassarang nyawaena tubue, sangadinna irita topi ero pura nola bali bolata nainappaki mate. Makanya hati-hati. Bangsana ero wita makkekue mega ladde si ero ku Facebook e, iya ku nabukka Lesti, Lesti, mega si makkada-kada. Magi witto e, aga to e urusatta sibawa ero artis e. Iya tonaro na mega madari lakkena kenna peddi beppo nasaba maladde indo anana mappesse HP na lakkena. Makanya ini yang harus kita antisipasi semua. Jadi bina pendidikan akhlak generasi kita sebelum dilahirkan, mulai dari kita orang tua, karena orang tua itu adalah madrasatul ula, pendidikan pertama anak-anak kita itu adalah tomatoanna. Tomatoanna. Kemudian, ye ku monro darai yero indo anae, idi burane aja tosi nangka toli mancaji ambo manila. Tegaro ambo manila ye ku mangerangi kombana lele-lele sappa baka lain. Bagaimana kita berusaha, misalkan puraki mabbere jama, sekali-kali atau sempatkan memang waktu, dan itu seharusnya kita lakukan. Angaji-ngajingengngi kasi iyaro wijatta engkai ri paremmananna indo anatta. Sekali-kali disapu, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Paddoangenna Nabi Yunus, insya Allah, ye ku napabbarakaki Puang Allah Ta'ala, ye ku melo messu ero nanae, malomo pi na iya lomongenna iyaro lenrongnge messu ri kalebbonna, barakka'na ero paddoangenna pangulutta Nabi Yunus. Bacangengngi sura Yusuf, barakkuammengngi wedding magerta-gerta tappana ero wijatta. Apa alena tomatoatta, ya, kuwita toli nabaca apa magerta ladde wijanna. Bacangeng sura Yasin. Ala barakka ero aja na toli HP, ya, ita mane ro beritana artis e aja ni, iyaro matu solangi otakna nana. Nasaba kejadian, Bu, biasa to makkalebine. Magerta ambona, magerta indona, sisenna jajiang anak, mau pute mana je sisenna jajiang anak, wae, pappada bolong-bolongnge tappana. Makkeda lakkena, "Wae, na cocok kenya anakku ye." Makkeda, "Manakka na iko mebbu e." Nasa tenne manakka mapakku tappana magerta kaya, ternyata diselidiki. Kuro kamarana engka fotona maittiseng. Jadi ketika ingin melakukan hubungan suami istri, ternyata ero toli tergambar ka gambarae, makanya hati-hati ki, hati-hati. Jadi wappaseng-pasengi ko monro daraki idi makkunrai, aja mega ladde lo teita. Aja. Itu akan berpengaruh. Kemudian selanjutnya, narekko narapini ero wettunna rijajiang anana'e. Nah, di sini harus tampil bapaknya mendampingi istrinya. Makanya biasa ero engara ero, kadangkala itu demi so akkeda kumiga sinetronge, yaccakkasi buranewe monrangi benena, purapi matu memana nappa yo dipada lakkena makkeda memana ni. Padahal seharusnya itu suami tampil di sampingnya. Suami tampil. Jamaah yang sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada saat lahir bayi itu, perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Azankan telinga kanannya bayimu dan qamatkan telinga kirinya." Ah, ero nengkalingan. Apabila diazankan telinga kanannya dan diqamatkan telinga kiri, silebbi-lebbina ambo'na sendiri bangiwi. Makkeda, "De'ga namagaga yollireng, Ustaz?" De' namagaga, tapi silebbi-lebbina. Aga ero hikmana? Supaya matu iyaro anana'e narekko maloppoi, maccani mengkalinga ada, nengkalingai adanna Puang Allahu Ta'ala, nennia simata matturu ri parentana todoi pajajiang. Tapi bekku carana kira-kira ko de' nisseng bang ambo'na. Ah, ya situ masalah. Nasaba idi to sukkuru engka wija-wijatta. Insya Allah saya yakin dan percaya macam mana ni mangaji ero. Macam mana ni mangaji. Nasaba katoe tomatoa makalallei. Nabarasa anak, "Enre ko massempajang." Cukup menre. Nabarasa ni. Tapi alena de' enre. Gangkanna lesu pole masigi nanae manre. Manre anre siba kaka makkeda ro kaka, "Endi, taro mega muanre wa, bara maloppoki magatti pada-pada ambo." Makkeda matu maloppoki pada-pada ambo, de'na to massempajang. Ah, aga nakalallena ko mappatu. De'na sala ro makkeda, "Ibda binafsi," mulai dari diri kita. Mulai dari diri kita. Kemudian, yekku itoja-toja siero anakta, ye mega makalalle to. Bagaimana kita berusaha menampilkan suasana sesuana yang mungkin bisa jadi seninya juga dapat, tapi artinya syiarnya juga dapat. De tentu nawagangi putara-putarakengi bahasa naro elo-elonna anakta. Salawa'ero, iyanaro, itu toja-toja. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Itu gak ada ya. Jargi pengaji-pengaji ko bela de tolle di bacanga pia Quran ini. Apa ini nah? Yang penting adalah semacam tuntunan-tuntunan yang bisa mengarahkan menjadi sebuah doa untuk generasi-generasi kita. Makkeda, mamuare na tuo ko malampe sunge'mu, nawedding makkegunako ri bangsa, negara, terutama agamana Puang Allahu Ta'ala. Makanya tomatoa riolota tu kasi aga ro elo-elonna, aga ro Puang makkeda, iyoko, iyoko, La Baco, I Becce, tuo ko na malampe sunge'mu, muallongi-longi, murisikkiri biritta madeceng, mupabengnga to ega. Parello doang maneng iyaro. Meskipun lafaznya sesuai dengan bahasanya masing-masing, tapi sesuai dengan tuntunan syariat agama kita, ello doangi madeceng ro wijatta. Nah, itu semua. Kemudian, mega to tojangi anakna, pekku carana lo salama anakna. Aga ketu elokna yang makkeda. Nah, natojangi, di mana, di mana, di mana. Jadi toli pusa anakna nasaba alamat palsu na lagi. Entah apa yang merasukimu, toli tama-tamani anakna. Kenapakah? Magi kira-kira matana ero timue lillae simata rampe-rampengengngi misalkan Asmaul Husna, rampe-rampengengngi misalkan yero salawat e lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di samping kita menjaga dan membimbing anak kita, insya Allah dengan salawat itu sarana untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitupun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aga nasa Nabitta, "Inna awwalun nasi bi yaumil qiyamah wa aktsaruhum ala salatan." Siapa nantinya yang paling banyak bersalawatku akan dekat kepada aku di dalam surga. Macaweka pole ri ummakku iya kaminang megae salawat. Kemudian, iya ku maloppo-loppo nero wijae, ifagguruni ade-ade. Iya ku misalkan anak itu 3 sampai 5 tahun, iya ku misalkan engka sukkara-sukkara ku alle binetta aja lalo tapitangngi yolona anak. Jangan perlihatkan kepada anak-anak kita ku mappangewangi sisala bicarai indo ana sibawa ambo ana antara A dengan B, de nulle sipaha, aja ku yolona wijatta. Nasaba iya ku toli mappakkuro tomatoae nita wijanna, iya ku lettu matu messu saliwae magala to tu mappangewa wijanna. Idi yolo, madrasatul ula, pendidikan pertama itu adalah anak-anak kita. Orang tua itu adalah pendidikan pertama. Nah. Nih, aja natampareng, Ibu. Iyami majaku idi manenna, iya ko nanae manenna, nenna komentar naseng tomatoa. Jadi ini jamaah yang sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, terkait dengan apa yang disampaikan tadi Bapak Kepala Seksi Pendidikan Agama dan Keagamaan Islam, begitu pula yang disampaikan Pak Lurah, motivasi. Jangan sampai kita akan termasuk orang tua yang menyesal nantinya di yaumil qiyamah. Tasessama aleta. Nah, termasuk iyaro sitinaja igaris bawahi makkekkue, ye ku tafarengngerangi wijatta, yang paling utama itu tafadangi wijatta makkeda, "Nak, tannia to matu nak waramparammu maladde wellau narekko maloppono, tannia to jama-jamammu wassele'na maladde wapparelluang nak, Seddi bawang upasengiko, Nak, agguruko mello doangika, agguruko mangajingekka, narekko pole mateku leleku ri pammasena Puang Allahu Ta'ala bajae sanadi. Dena gaccau asogireng loppo yetu, Bapak Ibu. Acilakangeng tomatoa narekko malasai, kemudian pole wijanna, engkani polede Jakarta, engkani polede Bandung, engkani polede Surabaya, nasaba kamana jama-jamanna wijanna, ternyata lettui ku bolae, engka tomatoanna masessa nataro lasa, aga tappa nasappa sertifikat. Acilakangeng idi tomatoa, iya ku mappakkuro generasi-generasi. Tapi satu kekayaan yang hakiki ri sesena tomatoa, mattengngangi makelu, mappari-pari maneng wijanna tenriolli nasaba nisseng karebai makkeda makelu tomatoanna, napole maneng, nattulilingi tomatoanna, nabacangengi akorang tomatoanna, barakkuammengi nawedding nasalama pole ri siaga egana lasa maddibola ri tomatoanna. Seddi asogireng, Pak, Bu, iya ku mappakkui wija-wijae. Pole pale ponco'na umuru'e. Meloki ipatabbawa, meloki icemmei, anakta cemmeiki. Aja natolengnge cemmei, iyappa cemmeiwi tomatoakku. Melo iwalung, makkeda anakna, iyappa walungi tomatoakku naupahang mua. Yantara jokka ri kuburu'e, mangolo ujuna iyaro tomatoae ipattama ri calurna kuburu'e, makkabetta-bettang ananna luppe melo timangi pacuru tomatoanna. Kenyaga sogira, Bu, iya ku mappakkuro wija-wija. Makkabettang melo pacuru ri calurna kuburu'e. Ini jamaah yang sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, lebbi remmi tu makkekkue yang mungkin tidak bisa kita pungkiri, kaneng-kanengka wettu masukkara penedditta melo pattuju laleng wija-wijae, lebbi remmi makkekkue masessaki daripada esso ri monri to makkara-kara sibawa wija-wijatta. Yang sangat-sangat disesalkan, Bapak Ibu, tega lo jokka tette matu ya perlu yasengnge wija-wija. Tengngerangi aga pasanna Nabitta, "Innal mayyita yu'azzaba bi buka'il warisi alaihi." Mega matu tomatoa masessa ri kuburu'na nasaba kedo-kedona paddimunrinna, kedo-kedona ahli warisnya. Makanya, tapagesingeng memanni sebelum isalai iyaro wija-wijatta, tapatu-patu memanni na assempajang ko, Nak. Eh, Nak, angajing-ajingekka, Nak, matu niga namisseng pole ponco-ponco angajing, ello doangekka, Nak, mupanrasaka tu. Nasaba magai kapang anak kita berbuat, lettu matu idi runtu maneng passessa ri laleng kuburu. Jadi, ero perlu pada tanamewai, Bapak Ibu yang sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk tomatoatta ro, siagani masselessureng alena selessuretta Andi Ismail, sudah khatam semua hafalannya. Dan mudah-mudahan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa mengamalkan apa yang selama ini dia dapat melalui tuntunan anre gurutta engka ri Sengkang. Yang tentunya, Bapak Ibu yang sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro pada yamminasai baca silappana wija-wija. Nasaba engka tomatoa, Bapak Ibu, engka tomatoa maladdai kasilasanna. Nollini wijanna lesu. Makkeda kebetulan tentara iyaro macoe, iyaro makkunraie maloloe kasi, kebetulan dia adalah dokter. Engka manenni wijanna, ada dari Surabaya, ada dari Bandung. Engka tomatoanna kasi lengeng-lengeng malasa, aga napau tomatoanna wettunna lettu. Makkedai, "Nak, makkekkue tennia to pangka'mu, Nak, wapparelluang," napadangngi ero tentara. "Nak, tennia to waramparammu wapparelluang, baca silappamu, Nak, baca silappamu wapparelluang." Makkeda ero tentara, "Eh, Ambo, de wewaki makkara-kara, Ambo. De wewaki mappangewang, mage wettukku biccu, de manengka musuroka jokka mangaji." Makkekkoe ambo baca Korangnge mapparelluang, de gaga wisseng silappa mana. Makkutoro makkunrai, nasaba de nengka nasuro anakna jokka mangaji. De nengka nasuro. Toli terlena dengan asik dengan dunianya, apa toli manyameng masenna nasedding pappeneddinna, nallupeni ero baca Koranna wija-wijanna. Akhirnya, monro maneng mani pada massesse, monro maneng mani pada mannawa-nawa. Dan kita harapkan jangan sampai terjadi situasi seperti ini dan kita akan mengalami. Nauzubillah min zalik. Kita minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ero Bapak Ibu, makkekkue wija-wijatta pada engka maneng ro ititip bagaimana bisa mempelajari agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro maladde appatu-patukeng. Tadukungi kasi tomatoatta ro, tadukungi. Iyaro riolo, Puang, iyaro riolo. Menurut ceritana anre gurutta, macommo maneng guru pengaji. Macommo. Nasaba maga iyaro riolo, iya ku engka otti pura natebbang, iya ku engka kaluku pura napanonno, tappa makkeda, "Nak, jokka ko mangaji kate otti mulalangi guru." Tapi iya makkekkue, madari kasi megangngi nokona iyaro. Isuro wijanna matu malangengngi, misalkan nasaba de nakkana dinamo kue makessing wae. Iya riolo iyaro yengngerangngi di iparakka wae ki buke pi kasi iyaro kollanna gurutta nappaki lesu. Saya teringat itu. Iya pribadi Pak Kiai, saya itu 3 tahun di Macanang, tessa mana magaha Macanang. 3 taungnga massikola kuro Macanang, talleppi 2 kilo yallalengi jokka Cenni. Saya rasakan itu karena saya pertama pindah di Macanang. Iya mani namanyameng-nyameng seddi kelas 3 mana ale nasaba engkana bantuan pole Makassar na urusan anre gurutta Kiai Haji Abu Nuwas Bintang, engkana wai macawe asramae. Tapi sebelum-sebelumnya itu, dan saya ingat, siare'ni letti-lettiku, barakka'na naro katongi yaseng barakka. Alhamdulillah. Pokokna siare-areni, alhamdulillah kita sering ada komunikasi, alhamdulillah iritani barakka'na. Jadi aja mah, nasaba itu je masussa pesantren wija, iya ku tomatoanna madari jokkani mita onrona. Pikkiri carana telo cemme marota. Aja na tapikkiri kero nakko Puang Allah Taala, aja na lahiranna ero tita. Nasaba ya wengera ero tomatoakku, almarhum kasi buranewe, dia sampaikan begini. Tetti nasenna we matakku wettunna wantaraki jokka kuro Macanang. Pertama nantaraka tau Macanang, na de gaga je safimi. De gaga tau, de gaga. Jadi kuro Macanang de gaga tau, nafalessona lamarikku tetti matana tomatoa. Nasaba wabbiang tongani anakku, wabbiang. Pekku cara, loki lesu de gaga diola, madari malalaki mappamula tu Macanang lettu Bulog, 6 kilo. Iya ku massu pariaki 9 kilo. Jadi de gaga. De naka to mita makkunrai, sapi miri tu. Makanya biasa ero, iya kuttamani seka selle-kelle ni, makkeda cuci-cuci mata. Tapi iyanaro alhamdulillah, karena yang bertahan, insya Allah akan jadi pemenang. Yang bertahan, insya Allah akan berhasil. Reso patemmangingi namalomo naletei pammase dewata. Termasuk kita bersyukur dan titip anak-anak kita. Alena ripuakasi, alena ro simata temmangingngi newangengngi. Napattuju laleng maneng wija-wijatta, makkutoparo kerjasamaki. Idi narekko lesui wijatta ri bolae. Jangan biarkan lewat momen tatane-tane mato makkeda aga sina taggurui. Ula-ulangi gare na wengkalingai. Nasaba katonga tu ya tomatoa na de tonga naurusu wijanna. Lesu bawa pole dare, lesu cemme, pura cemme, tappa sapa si tega si monro mayongka tai. Matinro pasi wijanna lesu. Paseddi wijanna jokka sikola, lele de pada paseddi, de kena siruntu wijanna. Itu carana. Makanya jamaah yang sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaro parellu pada kerjasamaki. Kami juga harapkan dari Bapak Kepala Seksi senantiasa memberikan juga kami bimbingan menyusul sumbangan, bimbingan na yolo. Insya Allah kita kerjasama semua kita di Kecamatan Ngaba ini, engka mana gurutta, engka Pak Ustaz, engka Pak Haji. Mudah-mudahan kita kerjasama yang tentunya sebenarnya we, ye kuloki berpikir makkeda daripada, lebih baik, lebih baik. Makkeda sebenarnya aga pikir pada lebih pikiriki di tomani lo sukkaraki mega ladde urusan. Tapi kita berpikir bahwa yang namanya syiar, yang namanya agama Allah itu adalah kewajibannya kita semua. Makanya wajiki situnreng, wajiki siakkatenningang lima. Bagaimana supaya pendidikan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa berkembang, khususnya di Kecamatan Ngaba, secara umum di Kolaka Utara, insya Allah. Jadi, kita harapkan kepada keluarga besar TPQ Al-Qadri, aja mata mangingi, Puang, aja mata mangingi. Insya Allah, memang secara lahiriahnya mungkin terbatas, secara hitungan materi terbatas yang kita dapatkan, tapi insya Allah justru bola-bola ulawa matu tajangi ku suruga, dan itu pasti, itu pasti, itu pasti. Ini jamaah yang sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barangkali ini yang sempat saya sampaikan, dan mudah-mudahan anak-anakku semua bisa menjadi anak yang soleh, soleha, yang paling utama mengabdi kepada Allah dan berbakti kepada kedua orang tua. Jadi saya akhiri, hidup tanpa kekasih, hidup sendiri tanpa kekasih. Cukup sekian dan terima kasih. Bale Salo, Bale Tasi, Bale Kamboja, Bale Bolu, Bale Kalele. Itulah nama-nama ikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.